Oh, dah, oh, saro gawe. Nah, jebol pulo yang ini lah. Mano ini? Oh, saro nian gawe model di sini ni. Sesuai hidup kau dak maju-maju tu, At. Botok berunyam, botok berunyam. Mak mano plastik mak ini nah? Masih makin lilin yang salah. La haula wala quwata illa, oi, kau kapal gue kelempang jualan itu kalau dijingok pembeli. Tangan aku sakit kalau ya ini, meletup kalau gawe ini. Cepet, At. Iyo, lamo lah wayah kelempang sama itu lah 3 jam ini. 2 ton kelempang ini apa nak cepet itu? Oh, ya, payu lah modern zaman ni, ganti, oh, cara lain, oh. Ai, At, aku duo kali pergi haji, rumahku empat tingkat, mobilku tigo, jangan cak itulah. Jangan dingin. Ayo kita berjual aja, jual. Cuma yang salah, aku tu salah pegawai. Dulu pegawai aku dak katik, banyak renyeng cak kau ini. Cari lagi yang lain lah, yang galak setia cak aku ni. Iyo. Lemak lah, lembekan kau tu, kau dak berutang bae pegawai ni. Oh, ya, At. Assalamualaikum. Ini empat lawang, At. Yai, assalamualaikum. Salam. Ah, Yai. Oh. Minjem ni, nak masak mi. La haula wala, mati. Oi, masak mi apo? Beli aja mi ni. Model ni. Bukan ya, kau masih di Pacal, Yai. Macam mana lagi, Bang? Cari tempat lain, aku nak begawe. Begawe tempat lain. Begawe 3 bulan, gaji cuma setengah bulan dapat. Melok, Yai, ada embek aja, Bang. Iya. Melok aku ini, Ami, walaupun makin lilin cak itu, gaji lancar, THR lancar, bonus ado. Cuman yo, kempang 2 ton makin lilin. Dah sudah, duo kali gubernur ini. Lamo, Yai, ngabisi waktu yang cak-cak ni. Jadi? Sekarang nih, Yai, di Palembang nih ado yang namonyo kemasan Palembang samo sablon cup. Nah, Yai, lokak, Yai. Ah, tidak sekarang ni, ya. Jadi dio tu, Yai, idak cak ini bentuknyo. Apo dio cak ini tu? Kagek ado tulis-tulisannyo Rayyan Najib di sini kan. Nah, itu, Yai. Pokoknyo sekarang nih kemasan nomor 1. Raso nomor sekian. Oh. Mau nak beli lagi, besoknyo idak, dak pabo. Yang penting kito tu lah sudah dapat namo, Yai. Cak itu. Ah, yang cak itu bae dak? Boleh jadilah kito. Lamo, lamo 2 ton lah, mati. Itulah, Yai, sekali-sekali bae. Coba aku nak nanya, nak nyingok dulu, eh. Tempat kawan aku, Yai. Ya, payo, owner tu punyo kawan aku lah. Iya, iya. Melok dak? Iya. Ah, sudah, dah. Balik ke? Oh, iya, iya. Urusannya makan mi tu. Macam aku mayai. Tuan, awas lempeng-lempeng. Seseran jago lilin. Nah, Yai, inilah tempatnyo, kemasan Palembang, sablon cup Palembang. Iya. Banyak motor dengan mobil ni. Ini nih, Yai, wong nak mesen galo, nak order ini, Yai. Oh, rame. Iya, iya, iya. Sikok-sikok di Palembang. Iya, iya, iya. Pacak ni berutang sini ni. Kagek kito olok. Assalamualaikum. Bagus tempat ini. Selamat datang. Selamat datang. Bisa dibantu? Wah, aku ni dioloki kawan aku ni nah. Ujinyo di sini tempat mesen tempat-tempat makanan macem-macem. Aku jual kelempang. Oh iya, bener nian, Yai. Di sini tempat packaging terlengkap se-Palembang, mulai dari untuk minuman dan makanan. Banyak variannyo, Yai. Ado cup plastik full color, paper cup, paper bowl, plastic sealer, paper box, paper foil, dan paper bag full color. Dak cuman itu, kito jugo sudah dapat free design, free ongkir sekota Palembang, dan kito lagi ngadoin geber undian puluhan juta rupiah. Untuk minimal ordernyo 1000 pieces, Yai sudah biso melok undian. Banyak nian perinyo, eh. Iyo. Cak itu, iyo, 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 iyo. Kalu pacak men free, sekalian lah free kelah, cak free kelah, cak 300. 300. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Pokoknyo aja amen masalah aku dak nawar. Masalah kualitas, pacak potongannyo ni bagus. Bener nian. Aku mesen cak 1000. Pacak dak mayar paling 3 bulan ke depan. Ya inilah, Jun, nak ngejek usaha kamu bae, aku di sini nih, dah. Ya, ih, malu-malu ke aku bae, masih cak gawe lamo. Dek, kagek, Dek. Berangkat dulu nih. Aku nak jual bebek, apo? Iya. Malu dia, ya. Biaso namonyo bedagang tu utang piutang. Wih, jangan, bedoso. Tak punya kamu nih.